Bolivia, entre sus numerosos símbolos patrios, tiene dos plantas designadas como flores nacionales. Estas son la cantuta tricolor y la flor de patujú. La cantuta tricolor debe su nombre, con el cual se le reconoce oficialmente, a su coloración degradada de verde a amarillo a rojo, similar al tricolor boliviano. Esta flor es de origen andino, siendo cultivada desde épocas ancestrales en Perú y en Bolivia, concretamente en el occidente de este último. Los incas consideraron a esta una flor sagrada. Se dice que esto es porque en esta hallaron esencias naturales que ayudaban a la conservación del agua. La flor de patujú, también conocida simplemente como patujú, es de origen amazónico, creciendo en territorios que se estrechan desde Venezuela hasta Paraguay. En cuanto a Bolivia, se puede hallar esta flor en los territorios amazónicos de las llanuras orientales del país. Por tanto, se puede asociar cada flor con una mitad del territorio boliviano. En 1990, ambas flores fueron reconocidas como símbolo entrelazado como Flor Nacional de Bolivia, en representación de la unión de todas las regiones de Bolivia. Y en 2009, ambas flores fueron reconocidas por separado como Flor Nacional. También en 2009 fue adoptada la huipala como símbolo nacional de Bolivia, teniendo el mismo estatus que la bandera tricolor. Esta bandera, cuyo diseño original se remonta al Imperio Inca, fue adoptada en representación de la población indígena de Bolivia. Su adopción significa que Bolivia es el único país en el mundo que tiene dos banderas nacionales. Ahora bien, existió criticismo acerca de la adopción de esta bandera, en particular por los pueblos indígenas del oriente del país, apuntando a que la huipala solo representaba a la población indígena del occidente del país, al haber sido un símbolo del Imperio Inca, ubicado en la región andina que comprende el occidente de Bolivia. La idea de representar al oriente de Bolivia con una bandera surgió en el año 2011, con las manifestaciones en contra de la construcción de una carretera que cruzaría el territorio indígena y Parque Nacional Isiboro-Sécure. En su sencillo diseño, sobre un paño blanco que representa el carácter pacífico de los pueblos indígenas, se representa una flor de patujú con sus colores naturales, siendo esta la flor nacional que crece en el oriente del país. En años posteriores, varios departamentos de Bolivia pasarían a adoptar esta bandera como símbolo departamental, especialmente en representación de sus poblaciones indígenas. El primero fue Santa Cruz en el año 2013, departamento que ocupa gran parte de la región oriental boliviana. El siguiente fue el departamento del Beni en el año 2014, departamento en el que se encuentra una parte del Tipnis. El último en adoptar esta bandera ha sido el departamento de La Paz en 2018. Se reconoce el 15 de agosto como Día de la Bandera de la Flor de Patujú en los departamentos del Beni y La Paz, y en el departamento de Santa Cruz este agasajo se observa el 26 de febrero. En 2019, la crisis política boliviana desembocó en la salida del poder del entonces presidente Evo Morales y la presidencia interina de Yanín Áñez, quien tomó varias medidas para diferenciarse del gobierno de Morales. Una de ellas fue el uso de la bandera del patujú en todos los actos oficiales, al lado derecho de las dos banderas ya en uso, la tricolor y la huipala. Esto quiere decir que, durante el periodo que duró la presidencia de Áñez, que fue de casi un año, Bolivia tuvo tres banderas nacionales al mismo tiempo. Bueno, esto fue solo de facto, ya que nunca se constitucionalizó el uso de la bandera del patujú junto a las dos banderas nacionales. En 2020 se hizo una nueva transición de poder en Bolivia. Luis Arce asumió la presidencia y la bandera del patujú dejó de usarse en los actos oficiales, volviendo al de estado de jure con las dos banderas nacionales de acuerdo a la Constitución del 2009.